Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час, хай з невялічкай тэхнічнай затрымачкай, але тым не менш мы сустракаемся з нашай эксперткай у штотыднёвым жывым эфіры Еўрарадыё, дацэнткай, кандыдаткай гістарычных навук і самая галоўная эксперткай па міжнароднай палітыцы Розай Турарбекавай. Добрый дзень, спадарня Роза. Добрый день, Зміцер. Як звычайна вельмі шмат тэмаў назапашваецца, хоць здавалася б і часта з вами сустракаемся, але такі хуткі час, так шмат навінаў, што заўсёды ёсць што абмеркаваць. Ну я думаю, што калі раптам тэмы не паспяваем мы ўсе абмяркоўваць, то варта звярнуцца да тэлеграм-канала спадарні Розы Турарбекавай, падпісацца на яго. Ну і можа быць не так часта, як хацелася, але часцей, чым наши эфиры здараюцца, яна там піша, так что сачыце за тым, что спадарня Роза выставляе ў сваім тэлеграм-канале, подписывайтеся, калі ласка, вам гэта раю. Ну і безумоўна нагадываю про наш YouTube канал, не забывайте ставить свае подписки, падабайки, ну і расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Нагадаю про наш новый YouTube канал Навокал, спасылачка ёсць у опісанні, калі ласка, заходзьце. Спадарня Роза, нема часу тут больш на рэкламныя розныя паўзы, таму давайте адразу. Адбыліся чарговы раунд перамоваў па пытанні замірэння ва ўкраіне гэтым разам паміж прадстаўніком Трампа, адміністрацыі ЗША, Уіткафам з Путиным. Ну і потым нават уже была нейкая рэакцыя з гэтай нагоды. Ну найперш, я так думаю, варта звярнуць на рэакцыю самого Крымля, які на наступны дзень пасля гэтых перамоваў, якія былі названыя нібыта там станоўчымі, там пазітыўнымі і гэтак далей, здарыўся такі жудасны удар ракетны па Сумах. Гэта вот як бы гэта цынічна не гучала, гэта такая звычайная практыка падчас таких складаных перамоваў, як это любяць казаць там сабе там новыя карты, новыя казыры, таким чынам у гэтых перамовах атрымліваць, зарабляць. Ці вот як вы ацэньваеце ўвогуле і самі перамовы, і вынік іх, ну прынамсі агучаны, і тое, што пасля адбылося? Ну, гэты огонь, ён сведчыць аб тым, што Крэмль не зацікаўлены ў спыненні агню. Гэта па-першае, па-другое, я так зразумела, што не глядзячы на тое, што гаворка шла пра пазітыўныя як бы вынікі гэтага раунда, насамрэч ніякіх вынікаў няма. Вось таму, што калі вось этот апошні аргумент, я маю на увазе такі жудасны огонь, то вось з майго пункту гледжання і як бы практыкі аналіза военных конфликтаў у розных частках свету, это сведчыць аб тым, што насамрэч перамовы былі не вельмі ўдалыя, і імкненне з боку Крымля да спынення агню, яно вельмі як бы гэта хлусня, это хлусня. Па-першае, па-другое, ну так, да, это вось такі цынічны аргумент, зараз яны як бы дэманструюць сваю агневую мощь, і такім чынам яны намекаюць на тое, што як бы іх патрабавання, яны вось будуць падкрэпляцца вось такімі аргументамі. У тым ліку вось таким жудасным агнём. Калі вы не прымеце наши патрабавання, вас чакае вось такая як бы рэч. Я маю на увазе тое, што адбылося ў апошнія дні. Ну гэта ввогуле як бы з чалавечага пункту гледжання гэта ввогуле як бы гэта жах, но на жаль вайна ўвогуле гэта жах. І вось з гэтага пункту гледжання Кремль дэманструюць сваю абсалютную як бы антычалавечную суть. І я вымушана як бы казаць пра тое, што мы трохі запамятавалі як пачатак вайны. І вось тое, што мы зараз бачым на прыкладзе Крывога Рога ці Сум, ці Адесы, ці Харкова, ўсё гэта адбываецца як бы так по такому сцэнару
Мне ввогуле гэта напамінае, я вот пра Сумы думала, што гэта вельмі мне напамінае Марыуполь. Такім чынам Кремль намякае, што як бы калі не адбудзецца як бы згода на іх патрабаванні, а іх патрабаванні вельмі чётка былі як бы акрэслены, вось тады вас чакае вось гэта. Наступ на Сумы, на Харкаў. Вось і, мабыць, нешта падобнае з тым, што здарылася з Марыуполем. Ну, па меншай мере, я так бачу, што яны дэманструюць вось гэтую жорсткасць, і іх мэта гэта тэрор. А мэта тэрору заўсёды вось як бы гэта страх. І у чым як бы сэнс гэтага? Каб як бы былі згодныя з патрабаваннем. Калі з логікі перамоўнага працэсу сыходзіць і назіраць за тым, што вот адбываюцца вот гэтыя этапы, то на якім этапе зараз знаходзіцца гэты перамоўны працэс? Як бы вы яго ацэнілі? І асабліва з улікам таго, якой была рэакцыя, што дзіўна, на фоне рэакцыі іншых прадстаўнікоў амерыканскай адміністрацыі, таго ж самага Вэнса, і потым рэакцыя Трампа. Ён зрабіў вельмі дрэнную стаўку на Пуціна. І зараз ён як бы мне так падаецца, што ён не можа адмовіць сябе ў тым, што ён быў як бы непраў. Тым насамрэч як бы з пункту гледжання палітыкі апошнія дні, апошнія падзеі ў Злучаных Штатах яны як бы падкрэсліваюць тое, што Трамп прыймае неверныя, да, неправільныя вось рашэння і адносна ўнутранняй палітыцы, і адносна тарговай палітыцы, і адносна міжнароднай палітыцы. І ў гэтым сэнсе ён як бы вось это страта лица, гэта страта твару. Таму для яго як бы это вось для яго гэта вельмі важна. Для яго не важна тое, што здарылася з людзьмі ў Крывым Розе, у Сумах, у Харкаве, у Адзесе, таму што ідзе такі, ну як бы моцны агонь, які вельмі мне вось ён напамінае пра пачатак вайны. Вось Кремль вядзе сябе вельмі агрэсіўна, гэта як бы суправаджаецца перамовамі, і яны такім чынам як бы дэманструюць сваю моц і сваю як бы непреклоннасць у гэтым пытанні. І Трамп, ён як бы ён же зрабіў ставку на Пуціна, ён же зрабіў ставку на тое, што ён зможа як бы прымушаць да спынення агню да великого дня, прабачце. Вось, і зараз у него нічога не адбываецца. І таму ён як бы, у него такая вельмі странная, калі не казаць дзешовая, прабачце, не ведаю, як па-беларуску. Танная. Вельмі танная тактика. Яна мне напамінае вось такое як бы заміренне агрэсара, да, як бы не раздражняць агрэсара, каб такім чынам прымушаць его вось к этому спыненню агню. Но як бы практыка, яна же нам дэманструюць іншыя ввогуле вынікі такой тактыкі. Ну, тут многія пра гэта разважалі, і пра 30-е годы таксама, я маю на ўвазе 20-го стагоддзя. Вось. І гэта відавочна, што Пуціну для Пуціна гэта не аргумент. Тое, што Трамп гаворыць пра него добра, тое, што Трамп кожны раз его, я не ведаю, як это, он его оправдывает, буквально, он его оправдывает. То есть он ищет любой повод, чтобы объяснить поведение Путина и решение Кремля не агрессивной политикой Кремля, не их бесчеловечностью, а там помылка. Там что-то с чем-то перепутали, там, как это там
там вылетели дроны, вы памятаете, да, вылетели дроны, они их не успели назад вернуть. Ось, і кожны раз мы бачым, што Трамп ён не толькі на баку Пуціна, а вось ён ніяк не можа як бы адысці ад сваей вось гэтай дрэннай пазіцыі, калі ён зрабіў ставку на Пуціна. Як і ён зрабіў ставку на гэтую гандлёвую вайну, як і ён зрабіў ставку на многія іншыя рэчы, якія зараз яны як бы бачна ўсім, што гэта памылка. Таму гэта я бы казала даже яго як бы вось гэтыя рашэнні не толькі памылковымі, но гэтыя рашэнні яны ўвогуле в аснове сваёй, в базе сваёй яны такія некампетентныя. Вось это все сведчыць аб некампетентнасці яго адміністрацыі, чальцоў яго каманды, і як бы вынікі могуць быць дрэннымі не толькі ў міжнароднай палітыцы, но і ў ўнутранняй палітыцы таксама. Таму як бы вот тое, што он гаворыць, ён зараз пытаецца вось як бы спасти свое лицо. Все. Ему на самом деле все равно, что происходит с людьми. Если бы ему было... То, что он говорит, это такая ужасная война, это так все ужасно и так далее, это не... На самом деле, это не то, что он чувствует. А вот он Украину фактически, как это сказать, он ее сдает. Он ее сдает. И все эти как бы утечки, связанные с согласием, например, о возможности отхода до территориальных территорий, я имею в виду 4 областей украинских, вот, в обмен на остановку огня. Ну, это вообще, конечно, даже если отбросить все наши с вами эмоции, нормы международного права и так далее и тому подобное, это, в принципе, очень дешевая тактика. Она абсолютно ошибочна, и за всем за этим стоит вопрос, почему они придерживаются такой позиции. Речь идет об искаженной картине мира, но так им как бы напоминают, какая картина мира, там в Конгрессе постоянно задают вопросы, кто начал войну, кто напал на Украину. Россия напала на Украину. Вы согласны с этим или нет? И члены его администрации буквально изворачиваются, как ужи, да, на сковородке, крутятся, лишь бы не сказать это слово, да, что да, Россия напала на Украину, да, это ее вина, эта война ее вина, буквально. Да, Путин преступник. Они делают все, что угодно, только лишь бы это не сказать. Это возникает следующий вопрос. За всем за этим действительно ли стоит желание остановить эту войну? Или действительно существует нечто, что заставляет действовать Трампа таким образом? Действительно ли позиция как бы стратегическая союза с Россией против Китая стоит того, чтобы таким образом дешево сдавать все? Ну, сдавать в первую очередь Украину, конечно. Но они же не только Украину сдают на самом деле, они же сдают фактически весь, как это сказать, внешнеполитический курс США. Не только, он все время на Байдена ссылается. Извините, как бы российская позиция Соединенных Штатов, она связана не только с администрацией Байдена, и не только с демократическими администрациями, но и с республиканскими так само. То есть как бы и Рейгана, и Буша, и младшего, и старшего, все было то же самое. Они никогда как бы не закрывали глаза на подобного рода поведение России. И при каждом удобном случае они это напоминали, об этом напоминали. Поэтому конфликт, в том числе в военной сфере, в том числе в стратегической сфере, когда речь, например, идет о ядерной безопасности, этот конфликт начинается не с демократической администрации, а с республиканской администрацией Джорджа Буша-младшего в начале 2000-х годов. Вот все, что связано с этим договором по противоракетной обороне, то, с чего начинается, собственно говоря, современный этап напряженности в российско-американских отношениях. И я об этом хотела бы напомнить. Ну, я не знаю, что там у них в республиканской партии амнезия, что ли, массовая.
Вот, но и как бы то, что это, как это там сказать, наследие холодной войны, оно не просто наследие, от которого стоит отказаться, оно же тоже не на ровном месте возникло. Это то наследие, которое свидетельствует о том, чем является Россия. И Вы какие сказали, цели преследует Путин. И холодная война 2.0, она не то чтобы неизбежна, она уже фактически была развернулась. Остановить ее только потому, что ты хочешь этого, это означает сдаться. Вот, и поэтому демократы как бы такие вопросы задают. Ведь невозможно же врать просто самим себе и обществу. Вот в чем дело. И как бы сделать вывод о том, что Китай гораздо более опасен, чем Россия, потому что Китай мощнее, ой, это ложная посылка. вось вы сказали такую фразу, что Трамп абраў такую, ну, тактыку нібыта не правакаваць Путина. Ведаеце, яна мне троху можа быть змененая, але нагадывае, ну, дакладней больш якасна выражаецца словамі, якія былі агучаныя нашим Рыгорам Астапеней: не злаваць деда. То есть вот практика, ну, в сэнсе, вот тактика такая: там не злаваць деда Путина, каб ён не нешта там нібыта не зрабіў, і тут не злаваць іншага деда, малодшага брата Путина. І тут у выпадку з Трампом і Путиным і вайной ва Ўкраіне такая тактика відавочна не спрацоўвае. Ну, как бы я, может быть, разумею, что может быть троху натянутая параллели, але ці можна сказаць, что і ў выпадку беларускім гэтая тактика не спрацуе? Ну, я не очень разделяю, не люблю я это выражение. Ну, по-перше, что это вообще эйджизм, на самом деле, когда вы говорите, то есть и вы приписываете, да, Я цитую, человеку старого. пробачьте, я там не свае Я разумею, но я ввогуле не хочу употреблять, да, карыстацца гэтым як бы выражением. Я упершыню я як бы, па-першае, я хацела карыстацца іншым. Вось гэта умиротворение агрессора, вось яна відавочна ашибачная тактика. І гэта тактика, яна была известна задолго до Астапени. Пробачьте, по меньшей мере, там, я не знаю, за 80 или 90 лет. Вось, і яна не спрацавала. Как бы, ну, напротив, с агрессором разговор другой. Если вы выбираете тактику не умиротворения агрессора, эта тактика свидетельствует о том, что вы заведомо в проигрышной позиции, слабой позиции. Но это агрессора только, как это сказать, стимулирует, мотивирует. Агрессор для себя делает однозначно вывод о том, что он находится на верном пути. Вот, и как бы агрессор не остановится только исходя из каких-то там благих намерений, иначе он был бы не агрессором, а кем-то другим. Вот, но в данном случае тут, конечно, это сравнение Путина с Гитлером, оно имеет свои ограничения. Вообще, как бы проблема со сравнением очень серьезная. Насколько сравнения они могут нам подсказывать правильные ответы. Единственное, что я хочу сказать, что у Трампа эта позиция связана с потерей лица. Он теряет лицо. Понятно, что как бы его манера поведения такова, что кажется, что ему это в общем целом все равно. Сегодня он говорит одно, завтра другое, и преподносит это как гениальность тактики, да, гениальную тактику. На самом деле это все связано с его потерей лица, потерей его, как это сказать, свидетельствует о том, что он свои обещания не может выполнить. И это в политике на самом деле смертельно. А когда настолько видовочно, да, вот настолько очевидно, прошло сколько дней? По-моему, еще 100 дней, да, не прошло с его вступления на президентский пост, что настолько очевидно, что он не может выполнить свои обещания.
И решения, которые он принимает, являются некомпетентными и оборачиваются серьезными потерями для американцев, американской экономики и мировой экономики. Вот. То, что сейчас там приостановлена эта торговая война, но в отношениях с Китаем ничего не приостановлено, кстати говоря. Вот. То, что приостановлена торговая война, и там произошел откат, я бы сказала, да, поднялись рынки и компенсировали многим там, миллиардерам их потери за последние дни, еще ничего не означает. Это просто показывает то, как рынок чувствителен к этим политическим решениям, а эти решения политические. Вот и в этой связи как бы политику нельзя использовать для манипуляций, такого рода спекуляций. Вот, то есть это ошибка, одна из самых страшных, роковых ошибок, в которые, как бы, я так понимаю, что он еще не убедился в том, что это ошибочно. Вот. Но что касается войны и мира, такого рода ошибки, в кавычках, да, такого рода ошибки, они оборачиваются просто страшными последствиями. Сейчас они страшные последствия для Украины. Вот. Завтра это страшные последствия для Европы. Вот. Послезавтра для мира. Именно в такой последовательности. Вось, дарэчы, фармаванне новага, умоўна кажучы, светапарадку. Цікавая навіну прачытаў на Reuters, што Кітай хоча сабраць антитрампаўскую кааліцыю. Прычым звярнуўся з прапановай такой стварэння такой кааліцыі не толькі да краінаў, якія і раней, скажем так, не былі пазітыўна там ці добра па-сяброўску налаштаваныя ў дачыненнях да ЗША, але нават да былых, ну ці скажем, пакуль яшчэ саюзнікаў ЗША у Европе, да Японіі і Паўднёвай Кареі. Наколькі ўсё ж таки верагодна, што такая у такім складзе, у тым ліку з, ну, можа быць, не Еўрасаюзам, вот як структурай, а еўрапейскімі асобнымі краінамі, такая кааліцыя можа скласціся, і што гэта можа азначаць для Китая, для ЗША, для новага мірапарадку? Ну, все ж таки у меня есть некий скепсис относно того, что Китай зможа як бы з долей, ну, договориться, домовиться, например, с Японией. С Южной Кореей, с Паўднёвай Кореей я так мяркую, что можа такое адбыцца, но с Японией не. Яны ўсё ж таки антагонисты. Но вось яны зараз рыхтуюць перамовы пра гэту, это будзе, я так зразумела, дамова о таким свабодным гандлі, да, зона свободной торговли. Но проблема заключается в том, что все-таки как бы вот эти рынки, азиатские рынки, да, там все четко достаточно видно, что в Китае дешевая рабочая сила, а такой дешевой рабочей силы в Японии нет. Естественно, что если Япония откроет свой рынок, полностью откроет свой рынок китайцам, Япония проиграет. Вот, это как бы понятно, японцы это знают. То же самое, что касается Южной Кореи, им все-таки, видимо, необходимо защищаться от китайских производителей, потому что, конечно, но одновременно им, конечно, всем хочется не лишаться доступа на китайский рынок. Это пусть об этом скажут экономисты. С политической точки зрения между Китаем и Японией существует много нерешенных вопросов, вот, давнего исторического характера, и эти вопросы будут просто-напросто мешать договариваться в полной мере. То же самое, что касается Южной Кореи. Вот, поэтому они с серьезной оглядкой будут это делать. И Япония и Южная Корея, они очень глубоко американизированы с экономической точки зрения. Там, очень долгое время, вот, там, несколько там, десятилетий, да, там, 4, 5, 6 десятилетий, там, в зависимости от того, о ком мы говорим больше, о Японии или о Южной Корее, буквально они были ориентированы на США. Для них Соединенные Штаты – это такой как бы источник и инвестиций, и технологий, и рынок
труда, и стандартов, и так далее, и тому подобное. Поэтому не Китай. Хотя Китай – это очень выгодный рынок сбыта товаров. Вот, и в этом, да, не надо забывать, что Южная Корея и Япония – это демократические страны, а Китай является все-таки авторитарным государством. И в этом отношении, например, для южнокорейских сегодня, да, политических элит сотрудничество с Китаем имеет очень серьезные ограничения, у Японии тем более. Поэтому вот эти вот, это структурные такие очень серьезные базовые факторы, которые ограничивают сближение, да, буквально. Но вот с кем как бы Китай может сближаться без таких серьезных ограничений, это с теми странами, где еще демократические институты не сильны, раз, с теми странами, которые слабые экономически на фоне Китая и ищут в Китае как бы поддержку и источник, да, финансирования, инвестирования там и так далее и тому подобное. Но буквально за последние несколько, там, я не знаю, вот с 2013 года, да, по крайней мере, когда Китай выступил с инициативой «Один пояс, один путь», сейчас это просто называется «Пояс и путь» инициатива, вот очень многие страны поняли, что Китай не является таким источником. И план Маршалла – это не про Китай. Вот тут как бы они ведут себя гораздо более жестче, рациональнее и империалистически в экономическом смысле, да, навязывают свои интересы в гораздо более жесткой форме, чем, например, американцы, тем более европейцы. Поэтому всему миру было понятно, что как бы, если у вас есть возможность брать кредиты и технологии у Европы, у США, то это, конечно, на первом месте, а Китай на втором. Китай приходил туда, где Европы и США буквально не хватало. Там, например, Африка. Вот. Или там, я не знаю, Азия. Я имею в виду в первую очередь там Центральная Азия какая-нибудь. Вот. То есть туда, куда как бы щупальцы, да, и ресурсы там, Европы и США не доходили. Вот. Поэтому я бы не стала сейчас так драматизировать, но чем диковиннее себя ведет Трамп, тем больше правительства задумываются над тем, на кого им больше ориентироваться. Для авторитарных государств как бы выбор понятен, очевиден. Вот, в пользу Китая они больше будут опираться на Китай в международной политике. Это плохо, это будет означать усиление авторитаризма в мире в целом. А что касается других стран, я имею в виду, например, Индию, Японию, Южную Корею, крупные, да, Турцию, крупные товарные экономики, крупные, с серьезными достижениями экономическими, но с демократическими системами. Там с Турцией большой вопрос уже насчет демократической системы. Они будут это делать с оглядкой. Мир настолько сложнее и разнообразнее, и за последние буквально 20-30 лет эти страны, как это сказать, умудрялись балансировать и брать там, где им нужно, то, что им нужно, что так просто они не откажутся от такой полноценной нормальной торговой политики с Соединенными Штатами. Но Трамп, да, он меняет правила игры, вернее, скажем, он так доску переворачивает. И вот это действительно может, как бы сказать, толкать государство в направлении кооперации больше с Китаем, нежели чем с Соединенными Штатами. Давайте трошку да іншых тэмаў. Я читаю інфармацыю про тое, что прэм'ер-міністр Літвы Гінтаўтас Палуцкас, каментуючы заканадаўчую ініцыятыву об увядзенні нацыянальнага рэжыма санкцый, сказаў про тое, что санкцыі ў дачыненні да Беларусі і России павінны ўводзіцца як мінімум на рэгіянальным узроўні. Чаму? Таму что калі гэта мусіць быць такая практыка, такое правило, калі санкцыі абмежавання супраць Беларусі і России не будуць працягнуты на ўзроўні Еўросаюза. Слухайте, я разумею, что Трамп можа дзеля сваіх там нейкіх там меркаванняў, выгодаў ці яшчэ чаго, можа прыпыніць ці зняць санкцыі з России, адпаведна і з Беларусі. Але Еўросаюз
якія ёсць падставы у прэм'ер-міністра Літвы лічыць, што могуць быць не працягнутыя санкцыі Еўрасаюзам? Ну, на жаль, мы не маем як бы вот з этой інсайдерскай інфармацыі, што зараз адбываецца, які зараз адбываюцца не перамовы, а кансультацыі на гэты конт. Вось, но пока што я не бачыла як бы у адкрытай такой прасторе інфармацыю адносна таго, што Еўрасаюз будзе разглядаць змену вось да падыхода да Расіі і Беларусі як Злучаныя Штаты. Я гэтага не бачыла. Но званочек такой тревожный, потому что мне так падаецца, што Літва зараз как это такой превентивный шаг. Потому что, мабыць, вось у рамках гэтых кансультацый зараз абмяркоўваецца гэтая ідэя адносна змягчэння санкцый. Мабыць, як бы не только в отношении России, да, не только в отношении России, но, может быть, и в отношении Беларуси, не только смягчение санкций вообще, а там в отношении, там, я не знаю, определенных направлений предприятий, в которых заинтересованы европейцы и в первую очередь в отношении России, потому что они боятся по сравнению с американцами оказаться там на втором месте, вот, потерять что-то для себя. Есть, видимо, лоббисты, которые работают над этим, вот, и есть как бы такая точка зрения относительно того, что эти санкции на сегодняшний день пока не привели к желаемым результатам, ну а в свете, если будет прекращение огня, то тогда это будет официальный повод для того, чтобы открыть эту дискуссию по смягчению санкций. Вот, поэтому, наверное, я думаю, что он делает, такого рода заявление, это такое превентивное, я бы сказала, предупреждение относительно позиции Литвы по этому вопросу. Наверное, какие-то такие консультации проводятся. Странно было бы, если бы они не проводились, потому что я думаю, что они это обсуждают все равно. Вопрос тут в другом, к какому решению они приходят. Вот этот баланс интересов, в какую сторону сейчас может сдвинуться. Вот, пока Россия лупит буквально, по-другому я не могу сказать, да, изо всех там орудий по украинским городам, речь о смягчении санкций быть не может. Я имею в виду Европейский Союз. А как только вдруг случится такое, что будет подписано соглашение о прекращении огня, я уверена, практически сразу начнется дискуссия относительно смягчения санкций. Слишком много заинтересованных сторон. Да, на жаль, сапраўды гэта так. Ну як там кажуць, ўсё ж таки бізнес ёсць бізнес. Але да іншай сітуацыі, калі глядзець паведамленне памежных службаў, то цягам вось гэтых выходных было 39 спробаў нелегальнага перасячэння беларуска-літоўскай мяжы. На мяжы з Латвіяй было 44 спробы, на мяжы з Польшчай 115. Ну, у дачыненні да мяжы з Польшчай ввогуле кажуць, што это зніжэнне колькасці спроб перасячэнняў. 115 это ўжо меней, але усе адзначаюць павышэнне агрэсіўнасці вось гэтых нелегальных мігрантаў. Яны кідаюцца камянямі, польскаму памежніку патрапілі каменем у твар, і што яшчэ адметна, на мяжы з Польшай зафіксавалі чалавека у беларускай форме, там вайсковай, там ці ваеннай, карацей кажучы. І у польскага боку канкрэтныя падазрэнні і абвінавачванні, што гэта ўсё ж таки прадстаўнік менавіта беларускіх лукашэнкаўскіх сілавых структураў браў удзел у вось такіх правакацыях супраць польскіх памежнікаў. Гэта вось было цягам выходных. Прыгадваецца адразу суботнік у Беларусі, у якім браў удзел Лукашенко, дзе ён у чарговы раз узняў тэму Польшчы, адносінаў з Польшчы і ўсё гэта. Як вы лічыце, гэта супадзенне ці не супадзенне, і чаго яму ізноўку Польшча не дае спакойна садзіць это самае шкодны для беларускай экалагічнай сістэмы чырвоны дуб, там дзе яны там яго садзілі?
Ну, это очень странная история, связанная с тем, что, возможно, еще раз повторюсь, никакой информации, опять, как это там, гадание на кофейной гуще, да. Вот. Возможно, это связано с тем, что, диалог не получается, не адбываецца. Вось там, як бы Польша, у яе вельмі такія, ну, як бы зразумелыя, жорсткія пазіцыі адносна рэжыма Лукашэнкі і адносна закрыцця граніцы, і адносна вось строительства гэтай інфраструктуры, усілення як бы мяжы. Вось гэта все як бы зразумела, чаму як так адбываецца. Чаму зараз вось ён так робіць, гэта іншае пытанне. І мне так вось как бы я так мяркую, што гэта звязана з тым, што няма ніякога прагрэса у перамовах з еўразвяза, што Польша, як і Літва, яны займаюць вельмі жорсткую пазіцыю, яны эту пазіцыю як бы прасоўваюць унутры еўразвяза. Гэта па-першае. Па-другое, як бы Лукашэнке, возможно, патрэбна яшчэ і Крымлю як бы дэманстраваць сваю лаяльнасць. Таму што, глядзіце, у апошнія некалькі тыдняў адбылося вельмі странныя як бы падзеі адносна таго, што адбыўся арест спадарыні Бондаравай. Вось там яшчэ нейкія такія прызнакі адносна таго, што прыхільнікі рускага міра зараз не ў фаворе. І на гэтым як бы фоне, калі вы дэманструеце сваю антыпольскасць, ну, як бы вы так это пытаетесь как-то заверить, да, буквально там в своей лояльности, в своем антизападничестве, тем более, что вот эта антибуквально польскость, да, антипольская позиция, она так вельмі падабаецца русским, я маю на увазе и Кремль, и ввогуле, як бы, вось это русский мир, да, вось ім падабаецца, калі вось такая, ну, відавочная антипольская позиция. Мабыць, з этим связано, потому что як бы я не бачу ніякіх прымет адносна дыалога з еўразвязам. Не бачу, я просто не бачу, потому что я не маю ніякой інфармацыі. Ну, мабыць, там нешта там адбываецца. Ну, ўсё ж таки, я думаю, што тут трэба і глядзець з іншага боку, што Лукашэнкі патрэбна час ад часу дэманстраваць Кремлю сваю буквально, да, лояльнасць. Вось такім чынам он яе дэманструецца, што я ўсё ж таки на гэтым баку, мы с вами на одной стороне баррикад и так далее. Вось, тем больше, что як бы это ничего ему по большому счету не стоит. Я думаю, что это все как бы такие единичные, не то чтобы единичные случаи, не тот мигрантский кризис, да, который был в 2021 году. Там цифры совсем другие, я имею в виду, нелегального пересечения границы. А вот сделать из этого новость, чтобы до Кремля дошло, что все-таки он там на границе, да, шкодить полякам. Ну, вось он зрабіў. Вось так. Ну, але калі не толькі ну такія хай і не, конечно, не параўнальныя з 21 годам, але атакі працягваюцца, больш за то агрэсіўнасць павялічваецца, больш за тое церпіць чарговы памежнік польскі. Ну, выбачайце мяне, калі ты дазваляеш нейкім людзям шлындацца ўздоўж мяжы, дзе ў цябе там нібыта ўсё перакрыта, нібыта там жа ж муха не праляціць. Паспрабуй пайсці мясцовы які-нибудь жыхар ці беларус у грыбы і заблудзіся трошку. Тут же ж аднекуль выскачаць з аўтаматамі, зловяць, що ты тут у забароненай тэрыторыі. А тут людзі нейкія шастаюць, мала таго, з нейкімі там бензапіламі, з нейкімі там прыладамі, камянямі шпурляюцца. То есть гэта вот ситуация, и ты на гэтым фоне кажаш, мы хочам нейка дасягнуць станоўчага выніку, замірыцца з Польшай. Но это гучыць як мінімум цынічна. Хто поверыць на такое? Вот, и кому это можно продать? Кремлю продать можно.
Ну, это па-першае. Па-другое, ну, гэта як бы, как это, повод напомнить о себе, привлечь к себе внимание. Давно, видимо, не думали про Лукашенко, все больше про Кремль. В Варшаве, в общем и целом, мысли о несамостоятельности Лукашенко достаточно серьезно укоренилась. Вот, может быть, он так пытается показать, что он все-таки не, как это, не такой уж он и карманный, Лукашенко, в смысле в кармане у Путина. Сложно сказать, наверное, там, еще раз повторюсь, не хватает информации, и какие-то там шаги, что это там за намеки, какие-то там ходы очередные, информационно-пропагандистские или там всерьез как бы они поддерживают этот, как это сказать, образ, да, Беларуси, с территории которой вам все время и всегда будут угрожать, если вы не пойдете на разговор с нами. То есть тоже здесь такая может быть логика. Но проблема заключается в том, что буквально там администрация Лукашенко, да, и польское правительство, как европейское правительство в первую очередь, они говорят буквально на разных языках, и логики разные, картины мира разные фактически. И отсюда очень много нестыковок, а люди, которые могли бы найти этот, как бы взаимопонимание между этими двумя, да, сторонами, этих людей практически нет. Такие люди были до 2020 года, сейчас их нет. Я хотел бы, дарэчы, звярнуць увагу не толькі на телеграм-канал спадарні Розы Турарбекавай, яшчэ раз подписывайтеся, калі ласка, заклікаю ўсіх наших слухачоў і гледачоў. Ну і безумоўна, не забывайте про подписку на YouTube канал Еўрарадыё і наш новый YouTube канал Навокал. Ставьте свае падабайкі, націскайте на звоночек, і калі для вас гэта бяспечна, расшэрвайце. Але тут у нас у апісанні ёсць збор, які абвесцілі ваяры палка Каліноўскага. Ім патрэбна дапамога, найперш дроны. Калі ласка, калі ёсць у вас такая магчымасць, заходзьце і падтрымайце наших ваяроў. Спадарня Роза, такі вось момант. Пачаўшы тэму Польшчы, Лукашенко звярнуўся да тэмы пачобута, звычайная любимая тэма. Там ізноўку пачалося, а ён там не захацеў, а Польшча не прыняла, і тое і сёе, але па выніку перайшоў на тэму, на сітуацыю з Мельнікавай. Ці не падаецца вам, што ўсё гэта ад пачатку было как бы так прадумана, каб выйсці на тэму Мельнікавай, вось узняць гэтую тэму? Ну, здавалось, што яму да той Мельнікавай, а тут не, вот Польшча, а Мельнікава ж знікла нібыта ў Польшчы, вось пачобут, вот які там вот за кратамі, вось Мельнікава. Ці звязана, ці не звязана, ці ўсё ж таки, як звычайна ён гэта любіць, усё скідаў да кучы, што на язык трапляла, і таму вот гэтыя тэмы ўсе апынуліся у адным такім вот кавалку. Ну да, у него могла там быть просто по ассоциации, да, буквально выйти такая речь, но слабо верится в чистую ассоциацию. Мне кажется, что это было отчасти связано. Там внутренние какие-то доклады он читает, может быть, даже и больше принимает решения в отношении этих персон. Очевидно, что он принимает решения в отношении Почобута. Это все не, это неправда, то, что Почобут не хочет и так далее и тому подобное. Как бы, как один из наших белорусских экспертов сказал, что Лукашенко врет, как дышит, вот это все, да, здесь тоже демонстрируется, очевидно. А вот зачем он это говорит, это другой вопрос. Мне кажется, что таким образом, первое, что я хотела бы отметить, тема, связанная с пропажей Анжелики Мельниковой, она на какой-то момент вышла на первый план фактически. И просто, да, чисто с точки зрения мониторинга, если посмотреть, сколько было эфиров с заголовками по поводу Мельниковой за последние там буквально 2 недели, да, фактически фамилия Анжелики была не меньшим информационным поводом, чем Лукашенко. Вы же знаете, как Лукашенко ревниво относится к такого рода вещам. Почему так много говорят об Анжелике, об ее пропаже. Вот она выходит на первый план, они говорят не только журналисты, не только белорусские независимые журналисты, об этом говорится
и в международном медиапространстве. То же самое, что касается и политиков. Например, да, в парламентской ассамблее Совета Европы поднимался этот вопрос, постоянно это обсуждается, и дипломаты, и эксперты, я имею в виду международные, да, там не только белорусские. Не только белорусские демократические силы об этом говорят и думают, потому что, ну, это на самом деле это страшная вещь, это страшная, как бы, даже не знаю, как подобрать какое слово, да. Это страшная новость относительно того, что Анжелика пропала, и ее судьба неизвестна. Вот очень много рождается плохих ассоциаций, очень тревожных гипотез. Вот, это все понятно. Он говорит на те темы, которые на слуху. Но он увязывает это с Польшей, со своей и с какими-то интересами. Возможно, он хочет, еще раз повторюсь, во-первых, привлечь к себе внимание, во-вторых, как-то там снять с себя подозрения, считает, что его одного слова достаточно, чтобы его как бы не подозревали ни в удержании, извините, ни по чёму-то, ни в том, что случилось с Анжеликой. Вот. Но сложно комментировать его заявления. Мы все знаем с вами, какие он делал заявления, когда пропадали политики и не только политики, я имею в виду там как бы ряд разных фигур. И расследование же так ни к чему не привело, потому что ясное дело, что расследованию мешали, и расследование не проводилось. И до сих пор неизвестно, где эти люди. Вот, поэтому, ну вот, да, он сейчас рассказывает о том, что Качёбут сам не хочет уезжать, а Анжелику ищите в Польше, не здесь. Хотя очевидно, что они имеют к этому отношение. Если дети уже в Беларуси, понятно, что, скорее всего, они имеют отношение к тому, что произошло с Анжеликой. Как они там оказались, тем более, что всем известно, что вез детей в Беларусь не отец, а с ними вылетала Анжелика в Лондон в конце февраля, по-моему. В конце февраля или в начале марта. У меня информации нет. И для этого есть другие люди, более как бы компетентные, которые отслеживают эту информацию более точно. Но по логике вещей получается так, что дети оказались в Беларуси, и значит, где-то по дороге была Анжелика. Ну так, ну пакуль что асабіста я могу сцвярджаць на 100%, что 21 лютага Мельникова была яшчэ тут. Я маю на увазе тут это і Польшу, і Варшаву, і конкретно вось гэтую студыю, тому что яна была тут. У нас была і прамы эфир на тэму працы координацыйнай рады і запіс праграмы про нацыянальную ідэю, праграма, якая выйшла 6 сакавіка і 10 сакавіка мы перапісваліся с Анжелікай. Я написаў, просто пацікаюся, якія ўражанні ад праграмы. Вот, и она мне отказала. Ну, судячы по стылю написания, гэта была яна. Адкуль ужо это іншае пытанне, на яго нема адказу. Але спадарня Роса, на завяршэнне нашай размовы ўсё ж таки гэтая тэма працягвае абмяркоўвацца не толькі з нагоды таго, што з лёсам чалавека, што з ёй здарылася. Вот гэтыя усе акалічнасці, пачынаючы ад таго, ці это выкраданне, ці гэта прымус прыехаць, ці гэта увогуле жудаснае, не хочацца нават іншую версію агучваць. Але апроч вось гэтых чалавеча-палітычных канспіралагічных версій абмяркоўваюцца і розныя там тэмы грашовыя, фінансавыя, крадзёжныя, ну і адпаведна ўсяго, як это адбіваецца на дэмакратычных сілах, потому что для значнай колькасці людзей увогуле тэма грошай і фінансавання як такавога координацыйнай рады і магчымасці там, хто там, чым там это ўсё кантраляваў, не кантраляваў, все гэта выходзіць на паверхню, абмяркоўваецца, і якім чынам гэта на дэмакратычныя сілы і на координацыйнай радзе, на яе іміджу іх адбіваецца, на ваш погляд?
Ну, не ведаю, мабуть, это соціологи могут сказать, як гэта адбываецца на іміджы Координаційнай рады. Про імідж Координаційнай рады мы уже колькі раз с вами абмяркоўвалі гэтую тему. Вось мяне што цікавіць. Па-першае, гэта ўсё ж такі выбары спікера Координаційнай рады. Калі яны адбудуцца, а яны павінны адбыцца, таму што Стась Аглінік не з'яўляецца спікерам. І ввогуле як бы яна не павінна быць спікерам. І я зараз хацела бы як бы задаць пытанне большасці, вось, і кіруючай так званай кіруючай фракцыі. Вось, што яны як бы зараз будуць рабіць, таму што трэба рабіць выбары. Вось, это па-першае. Па-другое, тое, што здарылася з Анжэлікай, і тое, што здарылася з грашамі, я маю на ўвазе вось з тым траншам, які атрымаў гэты фонд. Вось, што з этим, як бы, тут такое пытанне адносна таго, што які з гэтага кейса вынікі будуць рабіць большасць і кіруючая фракцыя, я маю на ўвазе фракцыю Латушкі, таму што у гэтым, у тым, што адбылася, у гэтым ёсць доля віны і іх. Я маю на ўвазе тое, што зараз трэба як бы ставіць гэтае пытанне адносна выбараў, адносна грошай і адносна таго, каб гэты сцэнар не паўтарыўся. Таму што это ввогуле все пра адказнасць. А адказнасці вось ніхто зараз я не бачила, чтобы хоть кто-нибудь взял на себя ответственность за то, что случилось. А это надо делать, потому что, ну, как бы, уважаемые мои коллеги, на нас же смотрят в конце концов. Вот, мы же должны из этого сделать выводы. Я знаю, что состояние, психологическое состояние членов Координационного совета сейчас не самое лучшее. И я высказывала свою солидарность с Координационным советом в первые, там, я не знаю, в первую неделю или в первые дни, как это было, как стало известно о пропаже Анжелики. В целом, я говорила о том, что денежный вопрос, как квартирный вопрос, да, испортил нас всех, что на первом месте мы должны обсуждать вопрос, связанный с судьбой Анжелики. Но теперь наступает время, когда надо решать другие вопросы и делать это открыто, публично, прозрачно, чтобы было понятно, и сделать все, чтобы такая ситуация не повторилась. А не делать все то же самое и с таким же, не приведи Господи, опять результатом, что ли? Мы вообще какие-то выводы будем делать или нет из всей этой ситуации? Потому что стыдно. Просто стыдно. Одно дело то, что случилось с Анжеликой, это страшно, это трагедия, это драма. Второй момент, все, что связано с безопасностью. Сейчас этот вопрос не праздный, надо этот вопрос решать. Как обеспечивается безопасность членов Координационного совета? Ни одного Латушка, на которого было там покушение там, и так далее, и у него охрана есть. А у остальных нету. И третий вопрос связан с тем, а что сделать для того, чтобы больше такого не было? Потому что, ну, как бы, извините меня, обвал по всем фронтам. И сколько уже времени прошло с пропажей Анжелики? Вопрос не решен, связанный с выборами нового спикера Координационного совета? Или вы все-таки ждете, что Анжелика вернется? Сделайте заявление тогда. И за все за это должна нести ответственность кто? Во-первых, большинство, все, кто выбирал, все, кто выдвигал. Ну, ребят, давайте, берите на себя ответственность. Надо делать заявление. Мы в ожидании. Я не знаю, мы ждем. Не только мы ждем, я думаю. Я думаю, уже сейчас этот вопрос задают и партнеры. Я практически в этом уверена. А дальше-то что? Кто будет возглавлять Координационный совет? Выборы будем проводить или нет? Или ждем Анжелику, рассчитываем на то, что она вернется.
Потому что Стася Глиник не может являться спикером Координационного совета. Она может выполнять обязанности какое-то время, но я напомню вам, что она является помощницей Светланы Тихановской. Она не может выполнять одновременно и ту, и другую функцию. Ребята, это просто неправильно. Это просто неправильно. Вы не сводите положение Координационного совета до чего? До чего? Никто как бы за вас эту проблему не решит. Поэтому, пожалуйста, уважаемые коллеги, время пришло. Принимайте решение. Дякую вялікі. На жаль, час прыйшоў і развітвацца нам с нашай паважанай эксперткай по міжнароднай палітыцы Розай Турарбекавай. Дякую вялікі, спадарня Роза. Яшчэ раз заклікаю ўсіх подписываться на YouTube канал Еўрарада, ну і на телеграм-канал Розы Турарбекавай, ну і безумоўна YouTube канал Навокал. Дякую вялікі. Яшчэ раз нагадываю, у нас у эфіры была экспертка по міжнароднай палітыцы, кандыдатка гістарычных навук Роза Турарбекава. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Живи вечно. Сябры, праект Беларусь Tomorrow яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыа, і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.